Guys, ada 3 syarat untuk timnas Indonesia kembali menyelah ataupun boleh menang di dalam Piala AFF pada tahun ini. Apakah syarat-syaratnya guys? Mari kita sama-sama tonton. Jom. Hai guys, Assalamualaikum. Apa khabar semua? Berjumpa lagi kita di dalam Brozul Channel guys. Apa khabar anda orang Indonesia, orang Malaysia, orang Brunei, orang Singapura dan di seluruh dunia? Apa khabar anda semua? Saya doakan semoga anda sentiasa sihat, sentiasa dalam rahmat Allah, sentiasa dalam lindungan Allah dan sentiasa diberkati oleh Allah SWT. Itulah sebaik-baiknya rezeki yang Allah berikan kepada kita, iaitu kesihatan dan umur yang panjang guys. Okey guys, malam tadi kita baru saja menyaksikan antara Thailand dan Indonesia dalam perlawanan yang pertama untuk final AFF guys, dan kita tahu Indonesia telah kalah 4-0 ataupun 0-4. So kekalahan tersebut memang sangat mengejutkan kepada saya dan di seluruh rakyat Indonesia. Memang sangat terkejutlah kerana apa, kekalahan yang agak banyak jugalah, kerana nanti mereka akan berlawan semula untuk timbal balik yang kedua untuk menentang Thailand semula. Apa yang kita doakan guys, sebagai kita sebagai rakyat Indonesia ataupun anda penyokong Indonesia, anda harus sentiasa menyokong Indonesia guys. Walau bagaimanapun, walau macam mana pun, kalah ke menang ke, kita sebagai Garuda di dadaku, orang kata begitulah kita sebagai penyokong setia, jangan kita beralih arah, jangan kita rasa bila kalah kita rasa mundur dan tidak mahu menyokong. Kita harus sentiasa menyokong, kalau boleh solat hajat guys, kerana ada satu lagi perlawanan yang kedua guys, antara Indonesia dan Thailand. Kerana di dalam dunia bola sepak tidak ada yang mustahil, walaupun sudah ketinggalan jauh, walaupun sekalipun 5-0, 6-0, tetapi kebangkitan Indonesia jika mereka betul-betul dan bersungguh-sungguh untuk menentang Thailand pada perlawanan yang kedua 1 Januari ini nanti, tiada yang mustahil guys. Tiada yang mustahil. Yang penting kita sentiasa menyokong Indonesia, timnas Indonesia. Kalau boleh kita berdoa pada Allah, minta tolong pada Allah, minta tolong pada Tuhan agar Indonesia dapat menjulang Piala AFF pada tahun ini. Kita tahu ini adalah pentas yang ke-6 Indonesia ataupun timnas Indonesia di dalam final Piala Suzuki ataupun AFF pada tahun ini guys. So walau bagaimanapun, saya sebagai rakyat Malaysia dan saya sebagai penyokong fanatik juga untuk timnas Indonesia, saya pun sentiasa mendoakan Indonesia agar dapat menjulang Piala AFF walaupun sudah ketinggalan 0-4, tetapi tiada yang mustahil di dalam bola sepak guys. Tiada yang mustahil. Yang penting kita harus yakin. Itu saja. So guys, hari ini saya hendak merisyakan satu lagi video daripada channel, iaitu Taktik 11 katanya di sini. Meski dibantai Thailand di leg 1 aturan baru AFF buat Indonesia juara Piala AFF, cukup 3 syarat saja guys. So apakah syarat-syarat yang kita harus tengok dan tonton itu, dan baru kita tahu apakah 3 syaratnya. So guys, sebelum itu anda boleh pergi ke Taktik 11, klik butang subscribe dan klik butang loceng, tanda sokongan anda juga kepada Taktik 11 guys. So walau bagaimanapun, mari kita sama-sama tonton dan reaction bersama dengan saya. Meski dibantai Thailand di leg 1, aturan baru AFF buat Indonesia juara Piala AFF, cukup 3 syarat guys. Apakah syarat-syarat yang 3 tu ya guys? Mari kita tonton guys. Timnas Indonesia memang harus mengakui keunggulan Thailand di final leg pertama, karena bagaimanapun Thailand tampil luar biasa pada laga tersebut. Apalagi mereka tidak memberikan kesempatan kepada skuad timnas Indonesia untuk mengembangkan permainan. Ya guys, kalau kita nampak semalam Thailand walau bagaimanapun memang sangat laju guys. Taktikal mereka memang macam biasalah, taktikal orang kata tiki taka yang hantaran pendek-pendek dan tetapi Indonesia pun banyak juga peluang kalau kita nampak, tetapi tiada menyebelahi pada Indonesia, dan banyak kita tengok shoot on target yang tidak mengena dan dapat diselamatkan oleh keeper Indonesia Thailand guys. So kita sambung semua tengok. Itulah yang membuat timnas Indonesia seakan sudah kalah segalanya pada laga tersebut. Hampir dari data statistik pertandingan, Thailand unggul semuanya atas timnas Indonesia. Dan skuad asuhan Sintayong hanya unggul dalam pelanggaran di laga ini. Tentu itu menjadi bukti bahwa timnas Indonesia benar-benar dalam tekanan sepanjang laga ini. Secara hitung-hitungan, peluang Indonesia juara Piala AFF 2020 belum habis, karena masih ada leg kedua. Ya guys, anda sebagai penyokong Indonesia, anda anggap ini belum habis lagi guys. Ada perlawanan yang kedua. Yang seperti saya katakan kepada anda semua penyokong Indonesia, seperti saya pun penyokong timnas Indonesia, masih ada perlawanan yang kedua. Sabar. Kerana di dalam dunia bola sepak tiada yang mustahil. Kalau apa yang saya katakan tiada yang mustahil guys, kerana ada setengah perlawanan ada yang sampai 10-0, 8-0,
Kenapa Indonesia tidak boleh mengulangi jika Indonesia mendapat 5 pun sudah cukup untuk gol yang kali kedua ini. Kita doakan guys, tiada yang mustahil di dalam bola sepak ni. Cukup kalau Indonesia dapat 5 gol di dalam perlawanan yang kedua nanti, insya-Allah Indonesia pasti boleh juara. Dan kita harap tiada bolos lagi untuk perlawanan yang kedua di gawang Indonesia ya. Dua. Akan tetapi tim asuhan Sintayong itu perlu bekerja keras guna menyaingi gol Thailand pada leg pertama. Pasalnya Thailand memiliki pemain berpengalaman dengan kualitas mumpuni. Ada 3 syarat yang bisa membuat timnas Indonesia juara 3 syarat Piala AFF 2020. Pertama, menang dengan margin 5 gol. Ya, seperti yang saya katakan tadi guys, kena menang 5-0 baru boleh Indonesia mara ataupun dinobat sebagai juara guys. Tapi tiada yang mustahil lah. Itu yang saya katakan ulang-ulang. Tiada yang mustahil di dalam dunia bola sepak. Yakin saja. Timnas Indonesia perlu menang dengan margin setidaknya 5 gol guna mengangkat trofi Piala AFF untuk kali pertama. Apabila Evan Dimas dan kawan-kawan menang dengan margin 5 gol, 5-0, 6-1 hingga seterusnya, maka Indonesia akan unggul agregat atas Thailand dan bisa juara Piala AFF. Kedua, menang di babak tambahan. Cara lain agar Indonesia juara Piala AFF tahun ini adalah menang pada babak tambahan. Guna memaksa Menang di Thailand babak bermain tambahan, di babak tambahan, Indonesia perlu menang dengan margin setidaknya 4 gol. Dengan menang seperti 4-0, 5-1 dan seterusnya pada waktu normal atau 90 menit. Margin Indonesia dan Thailand akan imbang. Hasil itu bisa membawa perjuangan kedua tim pada leg kedua final Piala AFF hingga babak tambahan. Setelah tampil di babak tambahan, Egy Maulana Fikri dan kawan-kawan hanya perlu mencari 1 gol lagi dan tidak kebobolan dari Thailand untuk memenangkan laga tersebut. Betul. Ketiga, menang adu penalti. Menang dalam adu penalti menjadi syarat terakhir timnas Indonesia mengangkat trofi juara Piala AFF. Syarat Indonesia memaksa Thailand ke babak adu penalti adalah menang setidaknya dengan margin 4 gol selama 90 menit. Kemenangan dengan margin 4 gol itu akan membuat agregat kedua tim imbang dan pertandingan bisa berlanjut ke babak tambahan hingga adu penalti. So itulah antara 3 syarat untuk Indonesia layak sebagai juara Piala AFF pada tahun ini guys. Dan kita tahu Indonesia sudah kali yang ke-6 untuk Indonesia kini mara ke final. Dan kita harapkan Indonesia kali ini, yang kali ke-6 ini, Indonesia dapat menjulang Piala AFF untuk kali pertama guys. Itu kita doakan bersama. Anda dan saya sebagai penyokong timnas Indonesia, kita sama-sama berdoa guys. Kita sama-sama berdoa. Semoga tiada yang mustahil di dalam perlawanan bola sepak ini guys. Tiada yang mustahil. Kerana bola sepak ini ataupun sepak bola ini bola itu adalah bulat guys. Tiada mustahil. Jika Indonesia dapat menambah jaringan hingga 5 gol untuk menang di dalam perlawanan AFF pada tahun ini. Itu yang kita harapkan. Anda sebagai penyokong Indonesia, saya sebagai penyokong timnas Indonesia juga tidak harus rasa sedih, tidak harus rasa kecewa. Kerana apa? Kita ada perlawanan yang kedua lagi. Orang kata di dalam perlawanan yang kedua itulah peluang Indonesia untuk terus bersemangat, terus berjuang untuk menang di dalam final kali ini. Itu doa kita sama-sama guys. Mari kita sama-sama doa. Kalau boleh solat hajat guys. Tiada yang salahnya. Tak ada salahnya kita solat hajat untuk kebaikan. Daripada kita membuat sesuatu yang tidak baik, baik kita solat hajat. Itu adalah yang lebih baik sekali. So, okay guys, sampai di sini saja untuk reaction sekali ini. Semoga manfaat untuk kami di Malaysia dan untuk anda di Indonesia juga. Jangan berhenti menyokong Brozo Channel. Tanpa sokongan anda, tiadalah Brozo Channel di dalam YouTube ini. Bagi anda yang suka dengan cara saya Malaysia, anda boleh klik butang subscribe dan klik butang lonceng. Tanda sokongan anda kepada Brozo Channel. Saya minta maaf kiranya ada tersilap kata dan tersilap cakap sepanjang saya melakukan reaction untuk anda. Jaga diri anda, keluarga anda, terutamanya anak isteri anda. Dan majulah sukan untuk Indonesia. Assalamualaikum, goodbye, bye-bye.